Reit a peth nesaf i ystyried ydy delweddu cyseiniant magnetig neu MRI. Nawr, mae'n dweud yma, mae sgamau'r MRI yn defnyddio ffiseg cymleth er mwyn creu delweddau androsofannol o'r corff. Yn ogystal, dydy dechneg ddim i weld yn beryglus o gwbl i gleifion. Nad yn ddiogel i rai pobl cael sgan o'r math os oes ganddynt gemwaith fetel neu os dyn nhw efo mewnblaniadau meteloedd, enghraifft esgyn prosthetig, di'n erall nhw aluminium neu metelau felly. Mae hyn oherwydd yr anwythiad electromagnetig posib gyda'r meysydd magnetig cryf newidiol. Reit, bach o gefndir i chi ar hwn. Nawr, dyn ni'n gwybod bod y corff dynol efo cyfansoddiad rhwng 60 a 70% o ddŵr, a felly mae'r corff dynol yn cynnwys llawer iawn o hydrogen, oherwydd bod dŵr ydy H2O. Dyn ni'n gwybod bod y mwyafrif o niwcleusau hydrogen wedi cael ei gyfansoddi o broton seil, ac o'r hyn wnaethon ni wneud yn uned 1, yn uwchgyfrannol, dyn ni'n gwybod bod proton wedi cael ei gyfansoddi o'r cwarciau UUD. A cofio bod cwarciau yma wedi cael ei gwefru. Mae quark efo gwefr o +2 dreian, a mae quark lawr efo gwefr o -1 treian. Ac o ganlyniad, os ydych chi efo gwefrau sy'n symud, maen nhw'n gallu profi grym mewn maes magnetig o werth BQV. Fodd bynnag, pan ydych chi wedyn yn gosod claf mewn sganiwr MRI, bydd y niwcleusau hydrogen, maen nhw yn cylchdroi, ond bydd y maes magnetig cryf yn achosi'r protonau i bresesu. Os ydych chi ddim yn ymwybodol beth yw'r broses o prosesu, mae hwn yr math o fudiant neu symudiad ydych chi'n gallu gweld gan yr atom hydrogen yn y llun yma ar y dde. Cofiwch, y rheswm pam fod y protonau, sef niwcleusau hydrogen, yn teimlo'r grym yma ydy oherwydd cyfansoddiad y gwefrau UUD. Okay. Reit e. Ar amledd mae'r niwcleusau hydrogen yn prosesu, mae'n cael ei alw yn amledd lymor, a mae'n dibynnu ar 2 ffactor. Y ffactor gyntaf mae'n dibynnu arno fo, mae'n dibynnu elfennau o ba niwcleus, neu niwcleusau o ba elfen yn ddiheiriad, sy'n cael ei astudio. A gan fod hwn yn cael ei wneud yn bennaf ar gyfer hydrogen, na ni jyst canolbwyntio ag ystyried mae niwcleusau hydrogen yn unig dyn ni'n mynd i fod yn edrych arnyn nhw. Mae'r amledd prosesu, sef y nifer o weithiau mae'r niwcleusau hydrogen yn prosesu bob eiliad, mae hefyd yn dibynnu ar gryfder y maes magnetig sy'n cael ei gymhwyso. Nawr, beth ni wedi ffeindio wedi, mae'r amledd lymor, mae o mewn cyfrannedd union efo cryfder y maes magnetig. So felly, os ydych chi'n dyblu cryfder y maes magnetig, mi fydd y niwcleusau yn prosesu ar amledd sydd dwywaith mor fawr. A felly mae gennym ni ryw gwasonyn yn ffurfio fama sydd yn benodol ar gyfer y niwcleusau hydrogen, a hwnnw'n hafal i 42.6 10 i'r 6 Hz Tesla -1. A felly, un o'r hafaliadau fe welwch chi yn y llyfryn data yn benodol ar gyfer yr uned ffiseg Feddygaeth ydy hwn. Okay? Mae'r amledd lymor yn 42.6 10 i'r 6 lluosi efo cryfder y maes magnetig. Reit e. Da ni wedi gweld cyseiniant yn barod yn uned 3. Felly, mwyn creu delwedd, rhai pelodri'r claf gyda ffotonau gydag amleddau sy'n hafal i'r amledd lymor. Da ni'n gwybod bod cyseiniant ydy'r broses o 2 beth gwahanol efo amleddau sydd yr un fath. Okay? A beth ni'n ffeindio wedi, da ni angen peledri'r claf efo ffotonau, efo amleddau sydd yn hafal i'r amledd mae'r niwcleusau hydrogen yma yn prosesu. Da ni'n ffeindio, so pan mae'r maes magnetig yma yn cael ei ddiffodd, bydd y niwcleusau hydrogen yma, maen nhw'n cyrraedd stad egni E-settle. So, y syniad ydy, mae'r niwcleusau i gyd yn prosesu, niwcleusau hydrogen yn prosesu ar ryw amledd penodol da ni'n galw'n amledd yn y môr. Da ni wedyn yn peledri'r corff efo ffotonau, a mae rhain yn digwydd bod yn y rhanbarth tonau radio. Mae'r tonau radio, neu mae'r ffotonau radio, maen nhw'n cael ei amsugno gan niwcleusau hydrogen sydd yn prosesu. Mae'r niwcleusau hydrogen wedyn maen nhw'n fflipio, neu maen nhw'n ennill egni,
a wedyn pan ydych chi'n diffodd y maes magnetig, maen nhw wedyn yn fflipio nôl, a wedyn maen nhw'n allori ffotonau o'r egni sydd yn y rhanbarth tonau radio. So mae dweud yma, so rôl tonau radio mewn sgamau MRI. So mae'n angen i'r tonau radio fod gydag amledd sy'n hafel i amledd prosesu'r niwcleus o hydrogen. O ganlyniad, ydych chi'n cael gyseinion rhwng amledd y ffotonau radio a'r amledd lamor. A wedyn bydd y ffotonau radio felly'n cael ei amsugno gan y niwcleus o hydrogen a bydd yn achosi'r niwcleusau hydrogen i brosesu mewn cyflwr egni uwch. Wedyn, pan mae tonau radio yn cael ei diffodd, mae'r niwcleusau yn dychwelyd i'w stad egni cychwynnol mewn proses o'r enw ymlacio. Ag y brif beth fama ydy, mae meinweoedd gwahanol efo amserau ymlacio gwahanol. So mae'n deud yma, mae'n deud, mae cyfradd allari tonau radio yn dibynnu ar grynodiad y niwcleusau hydrogen yn y meinweoedd penodol. Gallwn defnyddio hyn, dyma di'r ffordd mae sgamau'r MRI yn gwahaniaethu rhwng meinweoedd gwahanol. Yr amser ymlacio ydy'r amser mae'n cymeryd i gyfradd allori y tonau radio ddisgyn i 37% o'i arddwysydd cychwynnol. A beth sydd gen i fi fama, jyst fel syniad i chi, ydy rhestr o amser ymlacio gwahanol meinweoedd. Oedden ni'n gallu gweld bod rhywbeth fel dŵr sydd efo crynodiad uchel o hydrogen efo amser ymlacio llawer hirach. Mae pob rhan o'r corff maen nhw'n derbyn maes magnetig cryf gwahanol. O ganlyniad, dyn ni'n gwybod mi fydd yr amledd lamor mewn gwahanol rhannau o'r corff yn amrywio. Ag felly, mae'n dweud trwy arbelydu'r corff gyda'r ffotonau radio dros amrediad o donfeddi ac amleddau, dim ond y rhai sydd gyda'r amledd sy'n hafel i'r amledd lamor sy'n mynd i gael ei amsugno, a felly ei arllori eto. Ac o ganlyniad, dydy hwn ddim yn helpu ni i adnabod y math o feinwe, ond mae'n galluogi ni i adnabod lleoliad y meinwe. Oherwydd mae rhannau penodol o'r corff wedi cael ei efo maes magnetig unigryw a felly amledd lamor unigryw. So rhwng defnyddio'r dull yma i leoli ar amserau ymlacio i adnabod y math o feinwe gallwn mynd ati i ddelweddu. Dyma chi lun o sganiwr MRI. Cwestiwn arholiad o'r math. Mae MRI yn broses andros o gymleth, felly dych chi'n mynd i gael cwestiynau rhy heriol ar hwn. So, cwestiwn B mae'n deud, eglwch yn fyr y rôl sy'n cael ei chwarae gan donau radio yn y broses o sganio MRI. So, dwi wedi deud fama pan fydd niwcleus o hydrogen yn prosesu, bydd amsugno ffotonau radio yn achosi iddynt i fflipio neu mynd i stad egni uwch. Pan mae'r niwcleusau wedyn hydrogen yn dychwelyd i'w stad greiddiol, byddent yn allori ffotonau radio sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer delweddu. A wedyn rhan 2, mae'n gofyn fama, mae'n dweud bod sganiwr MRI yn defnyddio tonau radio o donfedd 5.9 metr. Cyfriwch y maes magnetig sydd ei angen mwyn i'r MRI weithio yn gywir. Felly, byddwn ni angen gwneud ydy, os dyn ni efo tonau radio o donfedd 5.9 metr, dyn ni'n gwybod i ddechrau, dyn ni angen gweithio allan ar ba amledd, neu beth i amledd ffotonau radio yma. So, dyn ni yn bwydo mewn i'r hafaliad dyn ni wedi gweld ers blwyddyn 10, a wedyn dyn ni yn rhannu bianedd y ffotonau efo'r donfedd i gael yr amledd tonau radio, a dyn ni'n gwybod bydd hwn yn hafel i'r amledd lamor. Nawr, dyn ni'n gwybod bod amledd lamor ydy y maes magnetig wedi lluosi efo'r cysonin yma o 42.6 llys 46. Felly, os ni'n aildrefnu i gael y maes magnetig, dyn ni yn rhannu'r amledd lamor efo 42.6 llys 46, a dyn ni'n ffeindio bod y maes magnetig yn 1.19 Tesla. So, yn nodweddiadol oherwydd e-sgol MRI, dyn ni'n disgwyl maes magnetig rhwng 1 a 3 Tesla. Dyma chi gwestiwn o Educast 2022 gyda llaw. Reit y rhan olaf rwan o ffiseg feddygaeth ydy meddygaeth niwclear. So, yn gyntaf, rydyn ni atgoffa'n hynny pam o pelagiad niwclear yn beryglus. Mae pelagiad niwclear alpha, beta a gamma, mae'n ioneiddio cell y corff, sy'n gallu arwain at fotoniadau o fewn DNA sy'n gallu arwain at afiechydon fel cancer. Mae pwyr ioneiddio alpha yn sylweddol mwy na hynny na beta sydd ychydig bach yn fwy na gamma. Reit, o ran y dos pelagiad niwclear, nawr mae'r uned safonol ar gyfer dos ydy'r greu. Nawr, dych chi'n bod yn gwybod
bod un greu yn golygu bod 1 joule o egni pelydrol wedi ei dderbyn, neu wedi cael ei amsugno, i bob kilogram o feinwe. Felly mae 1 greu yn gyfarsol ag 1 joule i bob kilogram. Ond dydy hwnna ddim yn, mae hwnna jyst yn un ffactor i'w ystyried. Y gwir ydy, mae derbyn dos o belodrau gamma neu grynnau alpha yn llwyr gwahanol. Felly, beth ni eisiau edrych arno fo wedyn, dyn ni eisiau edrych ar rhywbeth sy'n cael ei alw yn ffactor pwysoli niwclear, sy'n cael ei roi, fel fan ydych chi'n gallu gweld, WR. Nawr, mae'r dos mewn yn greu ddim yn rhoi'r darlun llawn oherwydd mae'n dibynnu ar ba fath o bylydr sy'n cael ei amsugno. Enghraifft, byddai dos hafol rhwnnau alpha yn llawer mwy peryglus na hynny o belodrau gamma neu belodrau X oherwydd gallu alpha i ioneiddio yn llawer mwy. Felly, dyn ni angen ystyried y ffactor pwysoli'r pelydriad niwclear. A mae hynny'n dibynnu ar allu'r pelydriad niwclear i ioneiddio. A beth sydd gen i fi yn y tabl yma ydy jyst gwerthoedd ffactor pwysoli y pelydriad niwclear. A mae hwn yn rhoi darlun i chi pa mor dda ydy y gwahanol grynnau yma am ioneiddio. So mae gennych chi belodrau X a gamma yn 1, beta yn 1, neutron rhwng 5 a 20, proton yn 5, a grynnau alpha yn 20. So mae hwn yn awgrymu i ni bod grynnau alpha rhyw 20 gwaith yn fwy peryglus ac yn effeithiol yn ioneiddio o'i gymharu efo pelodrau X a gamma a hyd yn oed beta. Felly, mae'r dos cyfatebol yn ystyried y ddau beth yma. So, y dos cyfatebol ydy lluosum y dos, fel dyn ni wedi gweld yn barod, a ffactor pwysoli'r pelydriad niwclear. Okay? Ag mae'r dos cyfatebol mewn sieverts, ag mae hwnnw yn hafel i'r dos mewn greus, fel dyn ni wedi weld yn barod, bod i luosi efo'r ffactor pwysoli pelydriad niwclear, a hwnnw yn ddi-uned. Reit te, wedyn, dyn ni angen edrych i gael y darlun llawn. Dyn ni ddim jyst yn edrych ar y dos cyfatebol. Mae hwnna yn rhoi darlun gwell i ni. Mae yn ystyried y dos a hefyd y math o belydriad niwclear sydd yn cael ei arbelydru. Fodd bynnag, mae'n rhaid i ni hefyd edrych ar rhywbeth o'r enw ffactor pwysoli meinwe. A mae hwn yn edrych ar y syniad bod gwahanol meinweoedd yn fwy debygol o gael ei ioneiddio. So mae'n dweud yma, mwyn cael y ddarlun llawn o ba mor beryglus ydy dos pelydriad niwclear, rhaid hefyd ystyried bod meinweoedd gwahanol yn cael ei effeithio i raddau mwy neu llai na'i gilydd. Mae pelydriad sy'n ioneiddio am gael mwy o effaith ar feinweoedd sy'n lluosi'n aml drwy fitosis. So, dyn ni efo syniad fama pa meinweoedd sydd yn mwy beryglus gan i ddeud i gael dos. So y stumog, y colon, yr ysgyfaint, a meir yr esgyn a'r cyhyrau, mae gen rhain ffactor pwysoli o 0.12. A felly mae nhw mae'n mwy beryglus i belydru nhw efo pelydriad niwclear o'i gymharu efo y meinweoedd sydd ar waelod y tabl yma, pethau fel arwyneb esgyn, yr ymenydd, y croen a'r chwarennau poer. Felly, i gael y darlun llawn, dyn ni angen edrych ar rhywbeth o'r enw dos effeithiol. Mae'r dos effeithiol ydy lluosum y dos cyfatebol, H nath ni weld munud yn ôl, a'r ffactor pwysoli meinwe. A felly, trwy gael y dos effeithiol, mae hwn yn rhoi darlun llawn i ni be ydy'r risg y dos o belydriad niwclear dyn ni wedi derbyn. A hwnnw hefyd mewn sieverts. Okay? So felly, mae o yn gallu bod yn defnyddiol i feddwl am y dos effeithiol fel hyn, sef y dos lluosi efo ffactor pwysoli pelydriad niwclear wedi lluosi hefyd efo'r ffactor pwysoli meinwe. A mae'n dweud yma, jyst i asgoffa chi bod hyn oll ar gyfer effeithio stocastig y pelydriad niwclear, sef y tebygolrwydd y byddai pelydriad niwclear yn achosi cancer. Mae'n achosion prin, rhywbeth sy'n dod i feddwl fi ydy achosion y pobl oedd o gwmpas pan yn ystod digwyddiad Chernobyl. Os di pobl yn cael dos anferthol o belydriad niwclear, mae'n gallu lladd nifer llethol o gelloedd y corff ar unwaith. A wedyn, dydy yr hafaliadau dyn ni newydd edrych arnyn nhw ddim o lawer o bwys.
Reit, dyma chi gwestiwn o bapur Edicast 2024. Oedd y cwestiwn i ddechrau'n gofyn, neu i ddiffinio dos cyfatebol a hefyd bydd i dos effeithiol. So, fel dyn ni newydd weld, y dos cyfatebol ydy lluosum y dos ar ffactor pwysoli'r pelydrid niwclea, ac y dos effeithiol ydy y dos cyfatebol wedi luosi efo'r ffactor pwysoli meinwe. A beth sydd gennym ni? Mae gennym ni gwestiwn mathemategol, lle mae wedi deud wrthyn ni bod y dos effeithiol i gwneud alpha sydd ar y croen yn 2.2 milisievert, a bod y dos cyfatebol ydy 10.22 sievert, so felly da ni yn cymryd ein hafaliad, da ni edrych arno fo munud yn ôl, sef yr hafaliad hwn yn de. Okay? Wedi ei aildrefnu, da ni'n gael y ffactor pwysoli meinwe yn 2.2 milisievert, rhannu bod 10.22 sievert, a felly dyn ni'n ffeindio ei fod o yn 10.1. Reit te, olynyddion ymbolodol. So mae olynyddion meddygol, maen nhw yn ffynonellau ymbolodol sy'n cael ei roi y tu fewn i'r corff. Mae'n cael ei defnyddio mwyn gwneud diagnosis o rai mathau o cancer neu fonitro gweithrediad organau. Rhaid i'r ffynonell fod gyda hanner oes byr, ac felly ei actifedd yn disgyn yn gyflym, yn ymwedig os ydych chi'n ystyried bod rhain yn cael ei rhoi at tu fewn i'r corff. Rhaid iddo hefyd fod yn allyrydd gamma, fel ei fod yn gallu treiddio o'r corff mwyn cael ei ganfod gan gamma y gamma. Mae gan gamma'r mantais hefyd o fod gyda pwyr ioneiddio isel, a felly mae'n llai debygol o achosi niwedd i'r claf. Reit te, mae'n ei rai allyryddion gamma mae'n rhaid i ni gyfeirio atyn nhw'n benodol. Yr un gyntaf wedi technetium 99. Dyma di'r olyn meddygol mwyaf cyffredin. Mae'n allyrrydd gamma a mae ganddo fo hanner oes, so dim ond 30 munud. So felly, os chi'n cael ei chwistrellu i lif y gwaed, ymhen ychydig oriau, mi fydd ei actifedd wedi disgyn yn rili eitha isel. Okay? Y broblem ydy, mae'n rhaid i chi gynhyrchu y technetium 99 ar safle yn yr ysbyty. Fel arall, os ydych chi yn ei gynhyrchu'n bell i ffwrdd a trio ei drosglwyddo fo draw i'r ysbyty, erbyn hynny, mi fydd ei actifedd wedi disgyn i lefel isel yn syth bin. Mae o'n cael ei wneud mewn dyfais o'r enw generadur molybdenum, sydd yn cyflawni yr adwaith canol. A wedyn, mae hwn wedyn yn cael ei chwistrellu i lif y gwaed ar y ffurf hylifol sodium perterchnad, a mae o yn dadfeilio fel isod, so dyn ni'n gallu gweld bod mae gennych chi technetium 99 ansefydlog sydd yn dadfeilio i mewn i technetium 99 sefydlog, ac y peth pwysig ydy bod o yn rhyddhau photon gamma. A mae M yn dynodi fersiwn egnïol ansefydlog o'r nucleus technetium. Beth sydd gennym ni fama ydy, os di'r technetium wedi cael ei chwistrellu i lif y gwaed, beth ni'n dieddol o ffeindio ydy, mae canserau, maen nhw yn mwy actif efo metabolaeth, a fydden nhw yn amsugno'n mwy o waed. Wel, os ydych chi wedi chwistrellu ffynonell gamma'r technetium i mewn i'r gwaed, mi fydd y technetium yma yn gynnull mwy yn y tiwmor, a fydd yn neud mwy o bylodrau gamma yn cael ei allyrru o'r ardal yna yn y corff, a felly mi fydd o yn cael ei allyrru fel dyn ni'n gallu gweld. So gan bod cyflog metabolic tiwmorau canserau yn uwch, fel dyn ni'n weld, mi fydd arddwysydd uwch o bylodrau gamma yn cael ei allyrru o'r ardaloedd hyn. Mae'n ffordd o gwneud diagnosis o rai mathau o cancer, okay? A gallwch hefyd defnyddio technetium 99 mwyn adnabod lleoliadau clotiau gwaed am yr un rheswm. Oherwydd os oes yna clot gwaed, mi fydd y sodium pertechnad yma, mi fydd o yn ymgasglu mewn ardal y clot. Un arall i ystyried fel ffynonell ymbolodrol ydy iodine 123. Mae iodine 123, mae'n allyrrydd gamma, mae ganddo fo hanner oes o 13 awr, sydd hefyd yn gyfnod gweddol byr. Mae'n cael ei amsugno gan y chwarae'n thyroid mwyn monitro ei weithrediad ar camera gamma. Okay? Mae metabolaeth yn cael ei reoli gan y chwarae'n thyroid, ac mae pobl yn cael diagnosis di gwneud ar thyroid sydd unau yn goractif neu ddim yn digon actif yn defnyddio iodine 123. Rhywbeth arall i ni ystyried fama ydy tomograffeg allyrru positron sy'n cael ei alw yn PET scan. Nawr,
Beth sydd gennych chi ydy, mae gennych chi moleciwlau cymhleth sydd yn actif yn biolegol, eu tagio gydag atomau sy'n allan i positron. Ac efallai bod chi'n cofio positron ydy gwrth electron o uned un. Enghraifft, mae fluorine 18 yn allyrydd positron. Pan ydych chi yn tagio glucose efo fluorine 18, mae o'n ffurfio moleciwl o'r enw fluorodioxyglucose. Mi fydd hwnna fydd ymddygiad biolegol hwnna yn debyg iawn i glucose. A mae'n dweud nesaf, yn ogystal ag amsugno mwy o waed, mae cyfradd metabolaeth tyfiannau canseraidd yn golygu ei bod hefyd yn amsugno mwy o glucose. Oherwydd bod canserau yn fwy actif o ran metabolaeth, mi fydden nhw'n amsugno lot mwy o glucose, a felly be gewch chi ydy, gewch chi ardal o gwmpas y tiwmor, lle mae'n neud lot mwy o fluorodioxyglucose wedi cael ei amsugno. Os ydy moleciwl fluorodioxyglucose wedyn yn allyru positron, mi fydd hwnna wedyn yn fuan iawn yn gwrthdaro electron, a felly yn difodi, annihilation, lle mae masau y positron a hefyd yr electron yn cael ei drosglwyddo yn gyfan gwbl i mewn i ddau photon gamma, sydd fel arfer yn teithio i gyfred y dirgroes, a mae rhain yn gallu cael ei darganfod gan camera gamma. A dyma chi syniad o'r hyn sydd yn digwydd, lle mae gennych chi'r electron a'r positron sydd wedi cael ei ryddhau o'r moleciwl fluorodioxyglucose. Masau'r ddau yn cael ei drosglwyddo yn gyfan gwbl i mewn i dau photon gamma oherwydd y proses difodiad. A fyswch chi'n gallu cyfrifo beth i egni y ddau photon gamma trwy ddefnyddio E=mc². Cofiwch mae gennych chi mas 2 electron yn troi mewn i egni 2 photon. Nawr te, dyma chi lun o camera gamma. Ag be fydd gennych chi ydy, fydd gennych chi rhywbeth fel yr iodine 123, fluorodioxyglucose neu y technetium 99 tu fewn i'r claf. A wedyn fydden nhw'n cael ei allyru o'r claf gyda'r gobaith o cael ei defnyddio i gael ei canfod gan y camera mwyn cael delwedd wedi cael ei greu. So, beth sydd gennych chi i ddechrau ydy, mae gennych chi colimadur yn y fan hyn, a be mae'r collimate yn i'r cyflunydd yn gwneud ydy mae o dim ond yn caniatáu ffotonau peledrau X sydd yn symud yn syth i fyny. Unrhyw un sydd yn teithio ar ongl boed o ymbylydra'r cefndirol, enghraifft, fydd peledrau'r cefndirol gamma yn cael ei amsugno gan y plwm rownd y tu allan. Neu os ydy unrhyw un yn dod ar ongl, mi fydden nhw yn cael ei amsugno gan y tiwbiau plwm o fewn y cyflunydd. Mae unrhyw beledrai gamma sydd yn llwyddo, neu unrhyw ffotonau gamma sydd yn llwyddo i basio heibio, maen nhw wedyn yn mynd i grisial fel hyn, ac mae'r crisial yn cael ei gynhyrfu gan y peledrau gamma, a wedyn mae'r egni y ffotonau yn cael ei drosglwyddo i mewn i ffotonau golau gweladwy, a wedyn mae'r signal wedyn yn cael ei drosglwyddo o'r crisial i'r tiwbiau ffotolluosi sy'n cael ei dangos fama, y photomultiplier tubes, y tiwbiau ffotolluosi, a mae nhw efo'r job o gryfhau'r golau sydd wedyn yn golygu bod y signalau'r golau yn cael ei drosglwyddo i'r cyfriadur, ac yn y pen draw mae'n cael ei roi fel delwedd ar y sgrin. Dyna chi amlinelliad o sut mae camera gamma yn gweithio. Mae gennau amlinelliad ar hynny yn y fan hyn. So mae'r camera gamma yn cael ei ddefnyddio gan delweddu o leunyddion. Maen nhw yn amsugno'r ffotonau gamma. Oddi ar y claf a'i trosi mewn i ddelweddau sy'n bosib i'w dadansoddi. Mae gennych chi'r cyflunydd plwm yn gredu sicrhau mae ffotonau sydd yn teithio i fyny yn unig sy'n cael eu canfod. Mae hyn yn lleihau'r tebygolwydd o amsugno ffotonau cefndirol. Bydd y ffotonau gamma yn cael eu amsugno gan y crisiol delwedd, gyda'r sodium iodide, sy'n achosi iddo ryddhau ffotonau golau gweladwy, a mae rhain yn cael ei derbyn a'i gryfhau gan y tiwbiau ffotolluosydd, y photomultiplier tubes, a'r signalau wedyn yn cael ei gyrru i'r cyfriadur sy'n cynhyrchu delwedd.
A wedyn mae gennych chi sgamwyr PET. Mae rhain eto yn defnyddio camera gamma, ond gan ein bod ni yn ymwybodol bod ni yn mynd i gael 2 ffoton gamma yn cael ei allyru i gyfrif y dirgroes yn ystod y difodiad. Dyn ni yn disgwyl bod yna, os di 2 canfodydd yn canfod ffotonau gamma yr un yn yr un pryd, mae'n awgrymu bod nhw wedi dod o leoliad fluorodioxid glucose y tifennu'r claf, sydd wrth ymyl y tiwmor. Os ydych chi dim ond efo un o'r rhain yn canfod, mae'n esiant go dda bod y ffoton gamma yna wedi dod o'r cefndir. Felly, dyn ni mond yn cyfrestru unrhyw ffotonau sydd wedi cael eu canfod gan ddau canfodydd ar y naill ochr a'r llall i'r sganiwr PET. Okay, so felly, fel dyn ni dawn, mae sgamwyr PET yn gweithio'n debyg iawn mewn egwyddor i gamera gamma. Hynny, mae'n trosi ffotonau gamma i mewn i ddelwedd i'w ddadansoddi. Fodd bynnag, does dim modd cael tarian plwm o'i amgylch i amsugno ffotonau gamma cefndirol. Bydd rhaid meddwl am ffordd arall i wahaniaethu rhwng ffotonau cefndirol a rhai o'r tiwmor. Ac yn ystod difodiad, fel dyn ni wedi sôn amdano fo'n gynharach, pan mae gennych chi electron a positron yn gwrthdaro ac mas nhw'n gyfan gwbl yn trymyn i egni. Maen nhw'n symud i gyfrif y dirgroes, a felly mae 2 synhwyrydd gamma yn derbyn ffoton ar yr unwaith. Felly dyna ydy'r unig rai dyn ni yn cyfrestru. Okay, so dim ond un synhwyrydd gamma sy'n canfod ffoton, mae'n rhaid i fod wedi dod o'r cefndir, a felly mae'n cael ei anwybyddu. Reit, cwestiwn o Edicast 2023. Mae'n gofyn i chi egluro gweithrediad sgan PET, a mae'n gofyn i chi nodi o ba ran o'r spectrum electromagnetic maent yn cael ei canfod. So dwi wedi deud fa, mae allyrydd positron, mae'n cael ei tagio i folecule fel glucose. Dyn ni'n gwybod hwnna yn fluorin 18, ond chi'n angen mynd i mewn i hynny faint o ddyfnder. A maen nhw'n amgasglu o amgylch y tiwmor, oherwydd bod y tiwmor yn really actif efo metabolaeth. Mi fydd neu positronau wedyn yn cael ei allyru. Mae rhain wedyn yn difodi gyda'r electronau, gan allyru 2 ffoton gamma i gyfeiriad y dirgroes sy'n cael ei canfod gan y camerau gamma. Okay. Rhywbeth arall dwi eisiau trafod ydy lle maen nhw'n gallu defnyddio ffynhonnell ymbalydrol mwyn dod o hyd i faint o waed sydd mewn corff claf. So mae hwn yn deud bod yna gymaint bach o ddefnydd ymbalydrol sy'n cael ei alw'n human serum albumin. Mae wedi cael ei labelu, mae ganddo fo iodine 125. A mae'r iodine 125 yma, mae ganddo fo actifedd o 160 becquerel. Mae'n cael ei chwistrellu i mewn i lif gwaed y claf. Wedyn, mae sampl o 0.6 ml o waed yn cael ei gymryd o'r claf ychydig o oriau yn ddiweddarach, a mae ganddo fo actifedd o 0.020 becquerel. A be dyn ni angen gwneud ydy cyfrifo cyfaint y gwaed yn y claf mewn mililitrau, yn nodi unrhyw dybiaethau am newch. A wedyn mae'n cliw mawr yma, mae'n mynd i deud bod hanner oes iodine 125 ydy ychydig o fisoedd. Wel, os ydych chi'n cael eich chwistrellu efo iodine 125 ag ychydig munudau neu ychydig oriau yn ddiweddarach, ydych chi'n cael sampl o'ch gwaed chi wedi cael ei echdynnu. Dyn ni'n gwybod os ydy'r hanner oes ychydig fisoedd, y tybiaeth ydy bod yr actifedd yr iodine 125, pryn mae o wedi newid o gwbl yn yr ychydig oriau mae o wedi bod yn y claf. Felly, dyn ni'n gwybod os ydy 160 becquerel o actifedd o'r human serum albumin yma wedi cael ei roi mewn i'r gwaed, a bod sampl 0.6 ml efo actifedd o dim ond 0.020 becquerel, yna dyn ni angen darganfod y gymhareb rhwng yr 160 becquerel ac y 0.020 becquerel o ran yr actifedd, a dyn ni'n gwybod mi fydd hwnnw yn hafal i gymhareb y sampl, neu cyfaint y sampl o waed yn ei cymeryd i gyfaint gwaed y claf. So felly, os ni'n cymryd y gymhareb yna, lluosi fo gyda 0.6 ml, dyn ni'n ffeindio mae cyfaint llif y gwaed ydy 4,800 ml. Okay, so dyna chi ffordd arall dyn ni'n gallu gwneud defnydd o biologiad niwclear mewn meddygaeth.
A y peth olaf dwi eisiau trafod efo chi ydy hwn, lle mae gennych chi y cymhariaeth o ddelweddau. Nawr, y gwir ydy, mae gwahanol fathau o ddelweddu, boed o yn MRI, yn CT, yn PET, yn uwchsain, yn fluoroscopig, maen nhw gyd yn cael eu defnyddio ar gyfer pwrpasau penodol. Nawr, un math o gwestiwn sydd yn boblogaidd iawn mewn cwestiynau ffiseg Feddygaeth ydy cwestiynau fel hyn, lle mae gennych chi, yn yr achos yma, mae gennych chi claf efo clot gwaed o'r enw deep vein thrombosis, a mae'r clotiau yma yng nghoesa'r claf, a maen nhw'n penderfynu maen nhw'n mynd i ymchwilio ymhellach i weld, neu i ddelweddu, i weld os ydy'r claf yma efo clotiau gwaed yn y coesau. A mae gennym ni ddewis o'r 5 math yma o ddelweddu. A ein job ni ydy penderfynu pa un o'r 5 bydd fwyaf addos ar gyfer y job yma. Wel, dyn ni jyst angen amlinellu yn fyr iawn beth dyn ni'n gwybod am bob un o'r 5, a wedyn dod i benderfyniad ynglyn â pa un fysa'r gorau. So dwi wedi deud mae ni fyddai Peladre X yn addas, oherwydd maent yn cael trafferth i wahaniaethu rhwng mathau gwahanol o ddeinweoedd meddal. Dyn ni'n gwybod fod fluoroscopeg, dyn ni'n gallu rhoi rhywbeth i wahaniaethu rhwng y gwahanol meinweoedd, ond mae hwnna'n bell o fod yn ddelfrydol. Mae sganiau CT efo'r un broblem, oherwydd sgan CT ydy delwedd 3D yn defnyddio Peladre X, ond dyn ni dal efo'r un problem bod angen cyfrwng cyferbynnu. Reit, nesa, dyn ni i fod yn defnyddio Peladre X hefyd, mae fluoroscopig yn gallu cael ei ddefnyddio am i fod yn rhoi delweddau symudol byddai angen ychwanegu cyfrwng cyferbynnu i'r gwaed. Ond mae yna opsiynau gwell. Cofiwch trwy hwn i gyd hefyd, rhaid i chi gofio bod Peladre X o unrhyw fath efo risg o ioneiddio'r claf. Dyn ni yn gallu defnyddio MRI, ond mae o'n ddrud. Be nwch chi ffeindio efo MRI, mae o'n gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer bron iawn unrhyw fath o ddelweddu. Ond mae o'n ddrud, ond weithiau dyna ydy'r unig opsiwn. Hefyd efo MRI, gan bod o ddim yn defnyddio unrhyw beth ioneiddiol, cyhyd oedd ni'n ymwybodol, mae o yn ddiogel i'r claf. O'r hyn dyn ni wedi trafod yn y fideo heddiw, fyswn ni'n deud yr un fwyaf addas fysa uwchsain, cos dyn ni wedi gweld bod uwchsain yn defnyddio dadleuodd y Doppler. Mae o'n bosib i ni gyfrifo beth i bian y llif y gwaed, a fysa hwnna'n gallu bod yn defnyddiol iawn os dyn ni'n trio diagnosio clotiau gwaed yn y claf. A dyna ni. Diolch yn fawr i chi am wrando, a dwi'n gobeithio wir bod y fideo wedi bod o ddefnydd i chi.